Ele ifa mai le fionga fui mono papali I Camilo Afele. Mai le tofinga pule masu e tu Sicily asa. Mai le tofinga pule masu e tu Sicily asa moa. O le faasa onga, ele moni le naunua I faasa la launga. Ma faasa au mai ai le pulengo le ofisa, o su e tu Sicily, ele ifa amawai fui mono mai lona tofinga pule. Ua uma le lei lava lona taimi fa atulanga ina le tofi. O le umayo lona taimi, ma faasolo atua iloa I le filina o se tangatanga va ai sui tulanga. Epe ona fa atautoa ai le fionga fa amue tauloa fa savalu to vao a siulin. E avea mapule masu e tu Sicilia Samoa. Mato e vatu ai le fa amanuia, ale ofisa I le tofi, mo lona taitainga maleanga I luma. Ua savalene I le tolu masina talun fa amaunia le kapeneta le tofinga sui pale mialoa ia, o le fionga mulipula ananusa ale mulio. O le tofinga sui pale mio le fionga mulipono le afa agua waipea mo le taimi totoe, o le nofo inga le nei al pale mene. Ina ua whaalea o ngā ina le whaamsinonga le tofinga whaipule le fionga toe lupe mau iau tele po mule nuku o ne semo. O le fionga toe lupe sa ia tau avea mai le tofinga sui pale mia mo le afa mua. O le nofo inga 5 tau sanga usavalia nei. Ma le fuafuanga le malo e whaawawe le fionga mulipola le tofinga sui pale mia I le afa muli. O nā ta mali e na filia e avea ma sui pale mia sa whaatautoa whaatasi le tofinga mai le amatanga o le paya inga. Peitai, o sao noa whaamalama le fionga le taitai o le malo I le pale mene le vai asanei. O no tūlanga o whasuia ingo I unga o whaamsinonga. O toi fitu na iai le kapeneta, whaamaunia mai le asolua no melu o luono. Le whaai loa aloa ia ma le tofi ai o le fionga ia mulipola analosa ale mulio o. Nā te tau aveina le tofi sui pale mia sa ia mai ale neino fo inga. O lo ta mau pea fo I le folfolanga al vaenga wha upu whai mai le amatanga. E na o le tailua no fo inga alana pale mia matue sui. Ai o le lua ai o sui pale mia wha atautoa al whainga malo le fas mai le amatanga. Ua wha mautinoa mai le fionga al pale mia o le a wha awawa tuai lava. E le fionga mulipola le tofinga sui pale mia aloa ia. Ai ia afianga o nā suinga talu wha ai unga al whaamsinonga. Ua to tofia tuai nei le fionga le whaipule tea to ala peato. E avea ma minista o kapeneta, na te tau ave le whono awau whaitu la whono malkomsina o sulfa inga, ai o le fionga atu ia pu o fuatongi le toa, e avea ma minista langolango mo le whono awau whaitu la whono, ma le komsina o sulfa inga. Inisi o tala, e le mawhai e le pulengo le suawai e le malo, le Samo Water Authority, o na tali atu I mana unga tau suawai o savaenga o ainga le muteli savai I teiminei, talua ia inga matula fono lo 5 taitai nai au whainga nuenga. O le tali mai lea le pulengo le suawai savai, ina ua talo sangaina mo se sosoani tau suawai le ason nafi. Talu ua whaitau masina nei o whaale tonu le suawai maua a ainga, mai se moa lato whana wa onga ai o tangata mātutua o soifuai. O le whaale tonu tau suawai wa wha awawai, ona wha umi talu le tau o le El Nino o wha ititi ai suawai maua, I Samoa. Ma afiai fo inu umauta e pe o le fioanga o paia, ma inga mao tua o le whangoa lii. O paia lo soifua I lo lato lava vaitu maoti, ma avea ile nā tūlanga ma mafua anga, o le lema whai o na avatu o le pulenga o le suawai le malo, o se fisosoani tau suawai. E ui, o se aungani atu mo se fisosoani vai ai o le tali le pulenga o le suawai. E lema whai o na minoi le loli vai vanga na ua tutongi mua. Le fitu se lautala I le pulenga o le suawai le malo I sale longa, mai o le tali fo I le nama ia sau. O le whaetetele ai o mawhatianga o ainga mauta, ma mao tua I nā vaenga o nganga I fo maunga numera lua. Ona o le umi o na leto e pa se timu, le aini vai o totoi tane, ma whaawawa I lava o na tau sāvali sa ili vai, I ainga o lo ola o lato paipa mai o ngā paipa le malo, po le pulenga o le suawai. O luma o le kapeneta a le whaatuatua I le atua Samo Utasi, ua mai a whaatautoa aloa I ai nei le fionga le whaipule o le tumalo palota o sa whatalua. Le fionga atu I a puafu tongi le toi a vea minista langolango, mo le whono a wau whaitu la whono a Samoa, whaatasi ai ma le ofisa o le komsina o sulfa inga le vansonei. Ma whaamawina e le so upo le malo o le amatanga o le neva yaso, le ona unufale aloa I ai le fionga atu ia,
I le palemene o Samoa mai ua whaatauto o le whaipule o le itumalo sa whatalua. I le whaamanu o le vang whaaupo whai le whaatutua i le tua Samoa o tasi. E le ngata i lea, ai ua whongalo i ai fui e le fionga i le palemia a uli le mali e toa le tō fiai o tu ia minista langolango. E langolango sua i le fionga le minista ia te atu ala peato. O tu ia le na ulufale il palemene le nofo inga lona se fulu valu le nei e le fu al vang whaaupo whai e pui ia te tau tangata le HRPP peitai. Na whina ngalo lona i tū malo ina ia ngā i langolango i le whainga malo whiliwhilia le fast a wā se manulia o lona i tū malo. Wha ma vai mai il palemene ma toi fo iai i le whainga palo tala i titia sa whatalua ma toi tusi au iai lona i tū malo na te wha awau le tofi whaipule i le nei paia inga. Moli wha manianga a le fionga le taitai le malo. Pa per ka peneta le tō finga fau le o whiliwhili ai le fionga ia tu ia pua fotongi le toa.